Erio koene kebuna abamenyi kurwa sorogongo rogusi ne chinsemo chionchukanaine bagendere koba na fingia. Iriboigo wekinia geuchumi nyagitari ya Silvercare Medical Center. Yegotoka sensemo ya Mwembe ime yomochobo songo ase kaunti ya Kisii. Nigo litukolitangani rero yaligania umwega wokoenena obulingoria n'ubuwenia bwobosa. Wego kulikia burore inse yomuroberio wakane no buwenia osha. Igo na abaleganire mwensi buno mu administrator bw'Nyagitari na abaleganiri na hande nchyo nako bwate mechando ya maiso mechando ya maino rero bachire twarusiri abaruire gwetania 150 barusi wa maino bosa abantu gwetani 200 barorirwa maiso inchu munyale kuba mokonyora these services na inde munyale moko ego Nyagitari yeye kurengana n'umutiniriga ikirenga kyabo no koyene kibuna nkoene nabare obuwenia webirengo biganeirie nagosegeta afingia asaboroire baye. We want to make sure that our communities are developing and we want to make sure that our people in the community are getting the right services. Silvercare ninki okora Silvercare korwalia mariro onsi ochakere hypertension ochi diabetes ochoboroire bonde bwanse kwa magoro arthritis ochichewa somutogo wati 24/7 tokaribishira sana Silvercare Medical Center onyorobo bweni bwao bali bonse mochande gita maiso inchwe karibu sana Silvercare Medical Center orwaligo egati yabaroire abo baweni gwa rero niko bakwanira okogokigwa kwabo n'umuchaka n'umuya kebochenu arwaligo nanyoliro bugweni obuya arorira Abanyagitari bansugurikeire buya samarwiro sinabugate bangira mariogo ngende ntumeke ngwene ekire Silvercare nanyolira matibabu free Abanyagitari n'abantu abaya kabisa batwa huduma bosa besa njio bato saba. Nilikuwa na magonjwa mengi hivi lakini nimeona kama wamenishughulikia yote. Hakuna mahali ameniambia hata iwezi tosha pesa. Nimeshughulikia na naona naendelea kuwa vizuri sasa. Nyagitari ya Silvercare Medical Center nigo habwankyo eraso elituko lya kabere. Yokoena na obulingoria n'ubuwenia bwabosa obuya buragokerwe gwikalituko lya Jumapili. Silike 30 cy'umutinyiga umwaka w'ikiri bubere na 2025. Nkurubo delegate seniki ya Gatembe kurega se kaunti ya Kisii litrani nguruko Daniel Untiri.